Hello viewers, aji moi ekta apni khan ke khobor janai dibo. Ete ekjon chokra ase koise, bishi hardworking ase koise, tai bishi kam kore. Tai la struggle khan aji moikhan sabo ekelote, kina ki kore, aibi apni khan ke dikhai dibo moi. To acha bhai, apni la naam ki ase? Aro apni kinaka struggle kurina apni enaka dream, apni la dream khan complete fulfill hua toh kinaka hoise? Ekbar moikhan ke bi janai dibi, moikhan ke kobi. Sir, moi la naam toh Johnson ase. Aro koa nishina moi toh kam toh eku nokore de etia toh. Acha, to apni morning te uthi kena bhat khai, etu piche te apni, etu piche te ki kore apni? To sir, koa nishina moi morning te uthi kena bhat khai, bishi dukh para bhat khai, etu piche te aro moi ghumai jai. Ghuma piche te aro rati te moi uthi kena dinner kurile moi, moi dinner kura piche aro ghumai jai moi. Acha, aro bi ghumai jai apni aro. Acha, thik ase. To sapna te apni dream te hi success wala ase na? Achievement apni la ki ki ase? Moi ke ekbar koi dibo paribo? Aro koa nishina moi la achievement koise koile toh, sapna te moi bishi dangor achievement paise moi. Ghumai time te ekta gari la note poisa khan, etu khan bi pai. Aro gari khan bi cholabo pare. Etu ase moi la achievement toh. Acha, thik ase toh. Apni ghuma time te toh dukh pai na napai apni? Sir, dukh toh pai de. Bishi dukh pai. Moi din te ghuma time te bishi dukh pai. Nin nahe toh. Din te ghuma time te nin nahe. Left side turn kuribo, right side turn kuribo, nin bi nahe. Hoile bi moi try kuri, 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 kuri na last te nin ahi jai. Eman dukh piche te moi nin ahi jai, oh. Etu ase moi la dukh toh. To apni etu yate la eta youth khan, yate la eta generation khan, youth khan ke kiba message dibole mon ase na nai? Kineka tahan ke inspiration kena pabo koina apni kiba ekta kotha koi dibo paribo? To etu youth la message koa toh, tahan struggle kuri ase, struggle ase, struggle ase, ena koi thake na, bishi dukh ase. Are baba, moi ke sabi na, moi toh dream toh chase kuri toh, dream toh follow kuribi koa toh, dream chase kuribi. Dream chase kina kuribo, ghumabi. Bar bar ghumai chile dream aibo. To apni khan para kotha toh huni loise. Ete bhai Johnson para koa nishina, tai din bhor dukh para ghumai. Tai bishi hardworking kore tai dream te. Tai success hobole nide dream te. To apni khan youth khan ke etu message tai bi dia ase. Apni khan dream kuribi, big dream kuribi, ghumabi koa ase. Aro success hobi koa ase sapna te. De, to apni khan bi tai laga kotha toh kina lagise janai dibi, aro ena reporting ani thakibo, sai dibi, moi ke follow kuribi. Aji nide mani.